La tos de las perreras es una enfermedad que puede afectar al bulldog francés. Es importante saber identificarla, conocer cómo se propaga y cómo actuar para ayudar a nuestros perros a recuperarse. Esta patología, de origen vírico, suele ser más común en invierno, pero puede presentarse en cualquier momento del año. Además puede complicarse si se suma una infección bacteriana. El contagio ocurre principalmente por contacto directo con otros animales infectados. Si nuestro perro juega o interactúa con otro perro que tenga la enfermedad, es probable que también la contraiga. Este virus es frecuente en lugares donde se concentran muchos perros, como parques, guarderías o residencias caninas, por lo que hay que ser muy cuidadosos en estos espacios. El síntoma más característico es una tos seca, que a veces suena como si el perro tuviera algo atorado en la garganta. Esta tos puede ser persistente y provocar arcadas o incluso vómitos. Además de la tos, es posible observar otros síntomas como la apatía o la falta de energía. En casos más graves, la enfermedad puede complicarse con secreción nasal purulenta y fiebre. Es fundamental estar atentos a estos signos para actuar rápidamente. La duración de la tos de las perreras no suele superar los 10 días. Sin embargo, es crucial comenzar el tratamiento lo antes posible para evitar complicaciones. No se debe esperar a que la enfermedad avance. Cuanto antes se actúe, mayores serán las posibilidades de una recuperación rápida y sin riesgos. Si se aprecia alguno de estos síntomas en nuestro bulldog francés, es fundamental acudir al veterinario de inmediato. El veterinario podrá realizar un diagnóstico preciso y establecer el tratamiento más adecuado. La prevención es clave, por lo que se debe evitar que nuestro perro mantenga contacto con otros animales enfermos. De igual forma, se debe tener en cuenta la vacunación contra la tos de las perreras, que puede ser una medida preventiva muy eficaz. En resumen, la tos de las perreras es una enfermedad común, pero con la información adecuada y la atención veterinaria oportuna, nuestro bulldog francés puede recuperarse sin problemas.